Siumut siullermeerluni pingajoqqanik taaneqartartut sassartinnagit Folketingimut qineqqusaartitaqarpoq. Taakkuli piareersimappat partiinullu allanut sanilliullugu anguniagaat qanoq allaanerutigippat? Tamakkua peqqutigilaatigut minutsini 40 tulliuttuni akissutissarsinnaajumaarpasi, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigivakka Siumup Folketingimut qineqqusaartitaat tassaasut Vittus Qujaukitsoq, Doris Jakobsen, Akitinnguaq Olsen aamma Nick Nielsen. Vittus Qujaukitsoq, siullermik pingajoqqanut sanilliullutit illit suna allaanerussutiginerujuk? Allaanerussutigivara piffissami pingajoqqat pilersissimasaasa kinguneranni inunngortuugama. Taavani namminersornerunerup atuutilernerani inersimasutut inuulersimallunga. Pingajoqqat pilersissimasaat piffissaq uanga peroriartorninni atugarisimavara. Taamaasillunga tassuunakkut taakkununnga immaqa ilinniartitatut oqaatigineqarsinnaallunga. Doris Jakobsen, illimmi pingajoqqat piginnaasarinngisaat suut piginnaasarivigit? Tassa siullermik Folketingimi 2009-mi paarlattaaninni Lars Emil Johansenimut qaammatini marlunni periarfissaq atorluarnikuuara ilaatigut ilinniartunut attaveqarlunga, kalaallit illui tamaasa pulaaqattaarlugit, taavalu aamma napparsimasut Rigshospitalimiittut aammalu patienthjemmimiittut, taavalu aamma parnaarussat kalaallillu palasiat naapillugu. Tassani ataatsimeeqateqaqattaarninni ilaatigut aamma maluginiarpara ilinniartunut attaveqarluarnera aamma taanna iluarisimaarneqartoq, tassa ukununnga siulinut sanilliullugu attaveqarneq taanna amigaataasarsimasoq oqariartuutigineqarmat. Taamaammat nukittoqquteqarluarsinnaavunga immaqa inuusuttunut attaveqarluarnikkut aamma ilinniartutut tungaatigut. Akitinnguaq, illit pingajoqqanut sanilliullutit suna pikkoriffiginerujuk? Ullutsinni inuugama. Nutaaliaasumiikkama taavalu aamma nutaanik eqqarsariataatinik nutaanik saqqummiinissamut aamma piareersimagama. Nick, illimmi? Pingajoqqat Namminersornerullutik Oqartussat sanarfinnikuuaat, suliarinikuuaat. Taava uagut massakkut inuusuttut, inuusuttorsuit taamatut oqartarnerattut, namminersorneq ingerlateqqittussaavarput. Uagut taanna kingumut qiviarutta namminersornermi uagut aqqusaarnikuusagut pitsanngorsarneqarsinnaasut taakkua uagut ingerlateqqissinnaavagut namminersornerup ingerlateqqinneqarnerani. Vittus Qujaukitsoq, Folketingimut ilaasortaalluassagaanni suut pikkoriffigisariaqartut? Nunatsinnut pissutsit ilisimasaqarfigilluartariaqarput, nunattalu siammasissusia aamma ilitsorisimasariaqarlugu. Nunarput isorartoorsuuvoq, taamaasillunilu aamma oqaatsitigut ileqqukkut periutsillu eqqarsaatigalugit innuttaasut assigiinngitsunik atugaqarlutillu sumiiffinni siaruarsimapput. Tamanna isumaqarpunga pikkoriffigisariaqartoq Folketingimi sinniisuussagaanni nunarput sinnerlugu. Nunarput ataatsimoortoq, nunarput assigiinngitsorujussuaq, nunarput isorartooq. Danskimmi politikkianut tunngassuteqartut? Danskit politikkiani soorunami pulasimanissaq aamma pingaaruteqarpoq, kisianni pingaarnerusoraara nunarput pillugu qaammaasaqarluartumik nunarput sinniisoqassasoq. Taanna pingaarnerusoraara. Doris, illimmi sooruna Folketingimut qineqqusaassallutit aalajangiunnikuuiuk? Tassa oqaatigereerikkattut 2009-mi Lars Emil Johansen napparsimanerani paarlattaaninni takusimavara ilaatigut qanoq sunniuteqarluarsinnaatigalunga Kalaallit Nunatsinnut iluaqutaasumik, kisianni aamma kalaaleqatitsinnut Danmarkimi najugalinnut iluaqutaasumik suliaqarsinnaallunga. Taanna misiliineq sivikikkaluartoq qaammatini marlunni assorujussuaq uannut soqutiginnilersitsisimavoq Folketingimi sulerusunninnut. Naak kommunimi aamma Inatsisartuni sulinera nuannarigaluarlugu, kisianni aamma nutaanik misilittagaqarnissaq tassani pingaartippara. Akitinnguaq, illit Folketingimut ilaasortaalissagaluaruni innuttaasut qanoq ilillutik malugisinnaavaat tassa illerpiaq Folketingimi ilaasortaasutit? Attavigisinnaavaanga, oqaloqatigisinnaavaanga, aammalu isummersuutinik assigiinngitsunik apuussiffigisinnaavaanga. Uanga suliffeqarfinni sulisarninni inuiaat qanoq inissisimaneri maluginiarnikuuakka aammalu misilittagaqarfigalugit. Taamaammat piukkoorpunga Folketingimut aamma qineqqusaarpunga. Nick Nielsen, illimmi qanoq ilillutit malugisinnaavaat tassa illerpiaq Folketingimi ilaasortaasoq? Tassa ila una politikkikkut sullissinermi assigiissutigisussaavarput tamatta partiit sumiikkaluaruttuluunniit, inuiaqatigiinni sullissuugut aamma inuiaqatigiinni angalaartartussaavugut paasititsiniaalluta. Kisianni una assigiinngissutigisussaagunarparput sulissutigisagut qanoq inuiaqatigiinnut sunniuteqarsinnaaneri. Sunniuteqartissavakka qinigaassagaluaruma uanga nunatsinnut attuumassuteqartut illoqarfimmiikkuit imaluunniit nunaqarfimmiikkuit taakkua malugineqarsinnaallutik. Arlassi akisinnaanerpaaq sorleq Folketingimut ilaasortanngorteriaraluarniarnerlugu qineqqusaartut akornanni? Tamatta qineqqusaarpugut, tamattalu iserusulluta. Taamaammat unammilleqatigiippugut partiiqatigiikkaluarluta. Tassami unammillerteqarpugut partiini allani kisianni aamma ilutsinni unammivugut. Taamaammat tamavitta iserusunnerput taanna qularutissaanngilaq. Akitsinngua. Innuttaasut piukkussaat soorunami isissaaq. Taava illit assersuutigutsigu Nick Nielsenip piginnaasarinngisaa suna illit pikkoriffigaat? Tassa oqaatigereerikkattut ukiuni qulaaluani kingullerni Inatsisartuni ilaasortaavunga, politikkimi misilittagaqarluarpunga, kommunimi ilaasortaanikuuvunga, ilaasortaavunga aamma Inatsisartuni ilaasortaallunga, aamma Folketingimi misilittagaqarluarpunga, nunani allani sulinikuuvunga soorlu Amerikami, Afrikami aamma sulinikuuvunga. Misilittagaqarpassuaqarpunga. Taamaakkaluartoq aamma pilersaarutigivara Folketingi aallunneruniarlugu iliuuseqarnissara. Tassa kommuniminngaanniit tunuartussaavunga. Aammalu Inatsisartuninngaanniit sulinngiffeqarnissara aamma ilaatigut periarfissat ilaanni aamma aalajangiusimallugu. Taamaammat misilittagaqarluarnera taanna atorluarusuppara. Vittus Qujaukitsoq, illimmi Doris Jakobsen piginnaasarinngisaa suna pikkoriffigaat? Assigiinngissutaartuuvugut inuit, aamma piginnaasagut soqutigisagullu assigiinngillat. Uanga Folketingimi Lars Emilimut allatsitut misilittagaqarpunga, tassanilu suliffeqarfissuaq Folketingi atorfeqarfigisimallugu. Inuusuttuaraaninniilli politikki soqutigisaraara. Taamaasillunga inuiaqatigiinnut tunngasut inuusuttuunera tamaat inersimasunngorninnilu aallussimallugu. Taamaasillunga inuiaqatigiit atugarisaannik pitsanngorsaanissamut isuma taanna inuusuttuaraallungali pigilersimavara. Aamma nunatta Folketingimi ersarissumik nittarsaanneqartarnissaanut piumassuseqarpunga. Aamma sulinissannut ukiut arlallit piukkunnarsareersimallunga piffissanngorsimasorivara ingerlaqqinnissara. Taamaattumik Folketingimut sassarpunga. Nick Nielsen, sooruna innuttaasut illerpiaq qinertariaqaratik? Uanga nukittuffigaara suleqateqarsinnaaneq. Massakkut Siumumi anguniarparput Socialdemokraatit suliarinissaat innuttaasunut pitsaanerusumik sullissiniarluta. Taava suleqatigissavagut oqaloqatigiinneq uani toqqammaviuvoq, naleqartitagut sorsuutiginiarpugut piviusunngortinneqarsinnaanerit. Aap. Vittus Qujaukitsoq, illit partiiqatigiisarnik qinersissagaluaruit kina qinissagaluarpiuk? Nunatsinnut tunniusimalluni sinniisuulluarusuttoq, nunatsinnut unneqqarilluni sinniisuuniartoq, nunarpullu pillugu sulerusuttoq taanna qinerusussavara. Illimmi Doris Jakobsen? Tassa soorunami partiiqatigiinngisatsinnik qinersissagutta pisariaqarluinnarpoq inuiaqatigiit kalaallinut uummateqarluartumik sullisserusuttoq. Taamaammallu aamma kalaaleqatitsinnut Danmarkimi najugalinni pitsaanerpaamik ingerlatserusuttoq. Soorunami Siumut aallarteqqaarnerminngaanniilli namminersornerup eqqunnikuuaa, siuttuuffigalugu namminersorneq eqquppaa, aamma namminersulivinnissaq ingerlappaa. Taamaammat Siumup siunertaanut qanittumik aammalu siunertaqartumik uanga qinerserusussagaluarpara, tassa namminersulivikkusuttumik partiimik. Atermik aalajangersimasumik taasaqarsinnaavit? Taasaqarusunngilanga, kisianni pingaartissavara soorunami Danmarkimi aamma regeringi nutaamik aallartitsinissaq taanna uanga pingaartitarivara. Ingerlaqqitsinnata ilanngutassiaq siaarannguamik qineqqusaarutissinnit takusaqaqqaalaassuugut. Oqartussaaffiit naalagaaffimmiit tiguartuaarneqartussat suussanersut aamma tulleriiaartariaqarpagut. Naalagaaffinngoriartornitsinni eqqartuussiveqarnermut, inatsiseqarnermut, silaannakkut angallannermut, silasiornermut assigisaanullu oqartussaaffiit nunatta tigunissaanut piareersarneq sukumiisumik ingerlattariaqarparput. Folketingimiit aningaasat malinnaatinnissaat qulakkiigassaraarput. Folketingimiit aningaasat malinnaatinnissaat qulakkiigassaraarput. Qanoruna taanna paasisarigalugu? Naluneqanngitsutut oqartussaaffiit nunatta ukiut 32, 33-nngulersut kingulliit ingerlaneranni tigusarsimasagut tamakkiisumik nutartigaasimanatik nunatsinniit tiguneqartarsimapput. Aammalu ullumikkut killiffipput qiviarutsigu malunnarsivoq oqartussaaffiit ilaat soorlu peqqinnissaqarfik qiviarutsigu taavalu naalagaaffiup inissiaatigisimasaanut tigusisimanerput amigaateqartoq. Tassuunakkut inuiaqatigiit nammatassinneqannginnissaat oqariartuutitsinniippoq. Oqartussaaffiit nunatsinni tiguneqarnissaannut naammanngilaq inatsisitigut piareersaateqarnissaq, kisiannili allaffissornikkut taavalu ingerlatsinermi aningaasartuutit sukumiisumik piareersarluarsimasut nutartikkallu oqartussaaffiit tigunissaat Siumumi oqariartuutigivarput. Taava imaappa Siumukkormiut naalakkersuisuutitaqarnerminni kukkusimasut? Kukkussuteqartarpugut soorunami. Aamma oqartussaaffiit taariikkakka ilaatigut piareersarluarneqarsimagaluarlutik kisianni amigaateqartarsimasut kingumut qiviarutta takusinnaavugut. Kukkujuitsoqanngilaq aamma naalakkersuinikkut ingerlatsinermi kukkussuteqartoqarnissaa taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Kukkussutinik ilinniarfiginissaat politikkikkut pingaaruteqartoq ilinniarsimassallugu. Namminersorneq pillugu inatsimmi allassimavoq Kalaallit Nunaata akisussaaffiit angerlaanniarunigit taakku nammineq akissaqarfigisariaqaraat. Uku aningaasat malinnaatinneqarnissaat qanoq iliorniartutiginani tassani? Naapertuuppat taama oqarsinnaassalluni? Suu, naapertuuppoq. Assersuutigalugu inuinnaat silaannakkut angallanneqarnera pillugu nunatta silaannaata qulagianeqarnerani nunat tamat inuinnaat silaannakkut angallannerani suliniaqatigiiffissuaq aningaasaliissuteqartarpoq qallunaat naalagaaffiata isertittagaanik. Aningaasat taakku silasiornikkut taavalu timmisartut silaannakkut silaannatsinni qulagiasut appakaattarnerannut akitsuutinik akiliuteqartarput. Tassani aningaasarpassuit immikkoortuartumineerannguami isertitaasartut assersuutissaapput. Taamatullu sakkutooqarfik aamma Pituffik qiviaannarutsigu aamma naalagaaffiup pinngitsoornani aningaasatigut iluaqutigisaa tassani assersuutissaqqipput. Kisianni uani aamma eqqartuussiveqarnermut tunngasut aamma ilannguppatit. Taakku qanoq aningaasalersorneqarnissaat imaluunniit aningaasanik malinnaatitsisoqarnissaat tassuuna qanoq tassami qanoq paasisarigalugu? Tassa eqqartuussiviit illutaat assersuutigalugu nutarterneqarnissaat tassani takorloorneqarsinnaavoq, nunatta oqartussaaffiup tigulinnginnerani pinngitsoornatik illuutit pigisaat aserfallassimanatik nutaajusut nunatsinni tiguneqarnissaat tassani takorloorparput. Tassa imaappoq aningaasat akisussaaffiit tiguniarneqartut tamaasa aatsaat aaqqissoqqaarlugit suna tamaat nutarteqqaarlugu uagut Kalaallit Nunatsinnut akisussaaffinnik angerlaassariaqartugut. Taamaattoqarnissaa immaqa isumaqatiginninniarnikkut aatsaat anguneqarsinnaassooq. Nunatta aningaasatigut namminneq napatilernissaa Siumup anguniarpaa. Aningaasatigut napatilernissatsinnut isertitassagut aamma annertusartariaqarpagut. Nunarput naalagaaffinngortinniarlugu Siumumiit suliniuteqarpugut. Taannalu pillugu Siumumi ilungersuuterput uaniippoq aningaasat isaasussat toqqammavigissaartumik pilersinneqarnissaat anguniarparput. Ila naalagaaffinngoriartornitsinni aningaasaq aalajangiisorujussuuvoq qanoq nunatta ineriartortinneqarnissaanut akissaqartiginissatsinnut. Ingerlaqqippallaartinnata allamik ilanngutassiaraannguamik takoqqaalaassuugut. Piffissanngorpoq Thulepaasip misilinullu illersuutissap Amerikkarmiuni atorneqarnera qallunaat naalagaaffianni qanoq iluanaarutigineqartarnersoq paasissallugu. Piffissanngorpoq Igalikumi isumaqatigiissutip nutarterneqarnissaa. Piffissanngorpoq nunanut issittunut nunanullu allanut akisussaaffiup nunatsinni tiguneqarnissaa. Piffissanngorpoq qallunaat naalagaaffiata nunanut issittunut nunanullu allanut tunngatillugu nunatsinnik suleqateqarnerunissaa qulakkiissallugu. Doris Jakobsen, uani oqariartuutigivat, imaluunniit marloqiusanik oqariartuuteqarputit. Tassa oqartussaaffiup nunatsinniit akisussaaffigineqartariaqartoq una nunanut allanut politikkeqarneq pillugu. Taavalu aamma illuatungaani oqarlutit danskit naalagaaffiat taakkununnga tunngasunut qanoruna suleqatigineqarnerusariaqartoq. Taakkuuku marluk suleqateqarneq, taakkulu akisussaaffiit angerlaanneqarnissaat qanoq paasisariaqartoq? Suleqatigerusunneruvoq imaluunniit angerlaanniaritinukua? Akisussaaffiit taakkua tigusariaqalerpugut. Tassa nunarput namminersulermat 2009-mi periarfissinneqarpugut namminersorluni inatsimmi nammineerluta akisussaaffiinik taakkuninnga nunanut issittunut nunanullu allanut politikkimik tigusisinnaanitsinnik. Ullumikkut imaappoq politikerit qallunaat nunarput sinnerlugu isumaqatiginninniartarput Amerikamut tunngasuni allanillu. Taamaalillutik ilaatigut inuiaqatigiinni kalaallinut pingaarutilerujussuit nunarput sinnerlugu qallunaat isumaqatiginninniartarlutik. Taanna uatsinnut ilaatigut aamma mianartorujussuusinnaasarpoq arfanniarnermut puisinniarnermut allanullu tunngatillugu. Taamaammat Siumumi isumaqarpugut taama igalikkut isumaqatigiissut nutarterneqartariaqartoq, tassa ullumikkut Thulep base atorneqarnerani misilinnillu illersuutissap Thulemi atorneqarnerani Amerikkarmiunik aningaasat annerusumik takuneq ajorpagut skattimik isertitat taamaallaat eqqarsaatigalugit. Isumaqarpunga amerlanerusut massakkut ilinniartut Amerikami ilinniartissinnaasariaqarivut soorlu Danmarkimi ilinniariartortitsisartugut. Taassuma saniatigut aamma isumaqarpunga aningaasat koruunit aammalu øret takunnerusariaqarpagut nunatsinni isaasut. Niueqatigiinneq annertusartariaqarparput, takornariaqarneq annertusartariaqarparput, Amerikkarmiunut taamatut atuititsinerput tunngavigalugu. Taavami imaanginnanngilaq isumaqatigiissummi allaqqaarput tamakkua inerisarniarneqartut. Iliuuseqartoqartariaqannginnarnersoq una imaluunniit tassa aamma atsioqqittoqartariaqarput tamakkua inerisarniarlugit. Tassa massakkumut isumaqatigiissunut pitsanngorsimammat isumaqatigiissut iluatsissimanngippat taava soorunami isumaqatigiissut qimerlooqqittariaqarparput iliuuseqarnissarlu aamma taanna tikittariaqarparput. Massakkumut taamatut isumaqatigiissutit kusanartorsuit inuiaqatigiinni saqqummiussuunneqartut timitaqanngitsut naammalerput, massakkut piffissanngorput taakkuninnga timitaliilluta sulinissarput. Taava imaappoq Naalakkersuisut qarsotiinnarlugit angerlaassiartorniarputit Folketingimut. Soorunami Naalakkersuisut tassani suleqatigineqassapput, kisianni aamma qallunaat naalagaaffiat suleqatigineqartariaqarpoq. Akisussaaffinnilluunniit qanoq tigusitigigaluarutta, kisianni aamma naalagaaffeqatigiinnitta taqqani qallunaallu politikerillu suleqatigiinnissarput aamma pisariaqartuaannartussaavoq. Taamaammat qimarratigisinnaanngilagut, taamaakkaluartoq uagut oqartussaanut taanna pingaartillugu tigusariaqarparput. Nunanut issittunuunnaanngitsoq, nunanut allanuunnaanngitsoq, kisianni aamma silaannartatta siunissami akisussaaffittut tigunissaa aamma pisariaqarpoq. Aningaasarpassuit immaqa isaatissinnaagaluarpagut, assersuutigiinnarlugu Islandimi, Canadami, Amerikkarmiunut suleqateqarnertut tunngavigalugu aqqusinersuarnik sanaartortoqarpoq. Uagut nunatsinni suut takuagut, takusaqanngilagut annerusumik. Taamaammat massakkut iliuuseqarnissaq pisariaqarluinnarpoq. Imaanngilami Naalakkersuisut angerlaaserusullutik suliniarnerat namminnerlutik aallartittariaqannginnamikku. Tassa imaluunniit takusareerparput Folketingimi sulisut aamma Naalakkersuisunut suleqateqarlutik iluaqutaasartut. Uagut aamma Folketingimi iserutta Socialdemokratinillu qanimut suleqateqalerutta toqqaannartumik sunniiniarnerit ingerlassinnaavagut. Assersuutigiinnarlugu Lars Emil Johansenimik paarlattaagama ullaat tamaasa Socialdemokratit gruppimi ataatsimiinnerani peqataasarpunga. Tassuuna peqataasarninni aamma qallunaat politikerit toqqaannartumik sunniiniaqataaffigisarpakka nunatsinni politikkimik pingaartitatsinnik. Isumaqarpunga Folketingimi ilaasortaanut tassuunartaatigut atorluarneqartariaqartoq. Issittoq pillugu suleriasussaq qanittukkut atsiorneqaqqammerpoq. Kisianni aamma uani takuarput allanngortitserusutut. Suunuku tassani iluarisimaanngikkit? Tassani iluarisimaarnanngitsoq tassaavoq isumaqatigiissut pitsaasorujussuusinnaagaluartoq Kuupik Kleist Naalakkersuisut siulittaasuat taamalu qallunaat naalakkersuisuisa akornannik aningaasartaqanngilaq allat ajoraluartumik. Aningaasartaqanngitsumik isumaqatigiissuteqarneq taanna atorsinnaanngilaq, taamaammat isumaqatigiissuteqassagutta soorunami aamma aningaasanik malitseqartariaqarpoq. Ingerlaqqitsinni ilanngutassiaaqqamik aamma takusaqaqqilaassavagut. Nunarsuarmioqataaneq kinaassuserput pilliutiginagu. Nunatsinni inuiaat pinngortitarlu ima pissarititai annertutigipput nunarsuarmi suleqatigiilluta naligiilluta inissisimalernissarput periarfissaralugu. Suleqatigiinneq akaareqatigiinnerlu tamatigut qinerup. akitinnguaq, sutigut soorlu naligiittariaqalersimagatta? Tassa soorunami oqartussaaqataaneq taanna annertutigaluttuinnartariaqarpoq. Namminersulernikuuvugut, namminersulernikuunitsinnilu aamma pereersut isigiunnaarlugit aamma ullutsinni pisut siunissamilu neriunartut assigiinngitsut, qimerloornissaat, oqaloqatigiissutiginissaat, taavalu sammineqarnissaat, taavalu pinngitsoorani nunarsuarmioqataanitsinni uagut nammineerluta akisussaaqataanerput aamma takutinnissaa soorunami pingaartorujussuuvoq. Taassuma saniatigut aamma uagut nammineq inuiattut kinaassuserput pilliutiginagu aamma peqataalernissarput aqqutissiuunneqarnissaa pingaartippara. Soorlu suut? Assersuutigiinnarlugu oqaatsigut, imaluunniit kulturerput, imaluunniit atisalioriaaserput, taanna annaanngikkaluarlugu aamma Europamiut periusaanik aamma massakkut tigusinikuuvugut sulinitsinni assersuutigiinnarlugu aalisakkerivinnik aallartitsinialeratta aamma taamatoqqissaaq unammillernartunik naapitaqarpugut. Uagut nammineq kulturitsinni piniartuunerminngaanniit inuussutissarsiornermut nalunaaqutaq aalajangersimasoq sulilernermut. Massakkut aamma nunarsuarmioqataanermi minnerunngitsumillu aamma aatsitassanut assigisaanullu sulilernissarput siunniussimagutsigu aamma taakkua soorunami pikkorissarfigisariaqarpagut. Taakkulu allat nammineerlutik maanngarlutik suleqataaniarunik uagut peqataatittariaqarpaatigut. Taava ingerlaqqippallaartinnata aamma naggataaq takusaqarfigilaassuarput. Qallunaat Nunaanni kalaaleqatitta inuiaqatigiinnut akulerutsissinnaanerat inatsisitigut toqqammaveqartariaqarpoq. Inatsisitigut toqqammaveqartariaqarpoq. Taanna qanoq tassa paasisariaqarpa, Nick Nielsen? Tassa ukiorpassuit Qallunaat Nunaanni najugaqarnikuuvunga atuarlunga sulillungalu. Qallunaat Nunaanni najugaqarninni ullut ilaanni tusaalerpara raatiukkut kalaallit atugaat Qallunaat Nunaanni politikkikkut sorsuutigineqartut. Taanna uanga Qallunaat Nunaanni innuttaaqataallunga qamuuna nuanninngitsumik tusaagakku attortissimavunga. Ila Qallunaat Nunaanni inuiaqatigiinni politikkikkut sorsuussutaallunga. Una inatsimmi allaqqasoq kalaallit qallunaallu naligiipput naalagaaffeqatigiinnitsinni. Kisianni atukkagut assigiinngillat. Taanna Siumumi uagut sorsuutigiuaannassavarput taassuma atuutinneqarnissaa. Aamma Qallunaat Nunaanni uagut kalaallit qallunaatulli akulerutsinneqarnissatsinnut pisinnaatitaaffeqarpugut. Politikkikkut uagut kalaallit sorsuussutaassagaluarluta aamma nunatsinni assigiinngippallaaqaaq atukkagut, assersuutigiinnarlutigu utoqqalinersiutit Kalaallit Nunaanni imaluunniit Qallunaat Nunaanni assigiinngippallaaqaaq atukkagut. Taakku inatsisitigut toqqammaveqartut naligiikkatta taakkua sorsuussutigissavagut Siumumi eqqaatitsissutigineqartuaannarnissaat naalagaaffeqatigiinnitsinni. Taava imaappoq nunatsinni Folketingimut ilaasortaaniarputit Danmarkimiittut kalaaleqatigut sullikkiartorlugit. Kalaallit naalagaaffeqatigiinnitsinni attaveqatigiinnerput tassani sullissineq ingerlattussaavarput. Toqqammavigissavarput namminersornermut inatsit. Kisianni aamma Qallunaat Nunaanni kalaaleqateqarpugut aamma isiginngitsuusaaginnarsinnaanngisatsinnik. Taamaattumik kalaaleqatitta tusaaniarnissaat taavalu eqqaatitsissutigineqartuaannarnissaa innuttaaqatigiinnitta, naalagaaffeqatigiinnitta inatsisitigut toqqammaveqarnera nilliatigiuaannavissavara Folketingimi. Taava nunatsinninngaanneersoq qanoq iliorlugu illit ilaasortaasutut malugisinnaavaat taakku kalaaleqatigut Danmarkimiittut sullikkiartuinnarniarukkit? Assersuutigiinnarlugu kalaaleqatitta malugissavaa suleqatiginiarpugut Socialdemokratit. Tassani eqqanaarsimavarput amerlanerussuteqarsinnaanerput taavalu niperput inunnik amerlasuunik tusaaneqarsinnaanera. Taamaasilluta ajornannginnerusumik oqariartuutigisagut aamma nunarsuarmioqatitsinni soorlu arfanniarneq nalunngilarput ukiorpassuarni ajornartorsiutaasartoq. Puisip amiinik niuerneq. Taakkua uagut nassuiaatissavagut Danmarkimi suleqatissagut. Aajukua uagut naleqartitagut pingaaruteqartut nunatsinni. Taakkua paasitissavagut, paasitikkutsigit amerlasuujulluta taakkua oqariartuutigisinnaaneri eqqanaarsinnaagatsigu. Aamma taamaappoq uagut nunatsinni naleqartitagut oqariartuutiginikuuagut Socialdemokratinut. Aamma taakkua taamatut naleqartitat uatsinnut oqariartuutiginikuuaat. Taakkualu suleqatigiinnitsinni nunatsinnut sunniuteqartussanngorlugit toqqammaveqartissavagut imaluunniit aallaaveqartissavagut. Aap, uani aamma takutinngikkaluarparput oqaatigivat qineqqusaarutini ima nipeqartoq. Kalaallit Nunaat Folketingimi isumaqatigiinniarnermi illersorneqarsinnaaneq patajaatsumik qularnaarneqassaaq. Ja. Massakkut taamaannginnami. Tassa imaappoq. Qallunaat Nunaat nunanut allanut isumaqatigiinniartarneq eqqarsaatigalugu. Taava Kalaallit Nunaat sinnerlugu Qallunaat Nunaat isumaqatigiinniartarpoq. Kisianni Issittoq eqqarsaatigigutsigu Issittoq. Tassa Kalaallit Nunaat Issittuuvoq. Qallunaat Nunaat Issittuunngilaq. Aamma Qallunaat Nunaat tassa Kalaallit Nunaat sinnerlugu isumaqatiginninniarsinnaavoq. Kisianni Kalaallit Nunaat uani eqqanaarneqartuaannassaaq ilaatinneqarnissaa. Kalaallit Nunaat nuna Issittoq, Issittumi ataatsimiittoqartillugu. Kalaallit Nunaat taava peqataassaaq, peqataatinneqassaaq. Taannaana patajaatsumik eqqanaartuaannartariaqaripput. Taama soorlu uani Issittoq pillugu periusissaq atsiorneqaqqammersoq. Illit isumaqataaffiginngiliuk? Tassa aamma taanna Dorisip oqaatigeriigaa pitsanngorsarneqarsinnaajuaannarpoq, taassuma Issittup politikkiini isumaqatigiissut. Una maluginiarparput Siumumi aningaasartaqannginnera taanna ila isumaqatigiissut aamma iliuusissanik pilersaarutinik takutitsisariaqarpoq. Kisianni aamma iliuusissanik pilersaarutit toqqammaveqartariaqarput piviusunngortinneqassagunik. Soorlu qanoq uku, qanoq ila sipaarniarnerit ingerlanneqassappata imaluunniit anguniakkat ingerlanneqassappata. Qanoq taakku tunuliaqutaqassappat. Ila una isumaqatigiissutigineqartoq piviusorsiorniorpalaarsinnaavoq annertunerusumik. Illimmi taava qanoq iliorlutit tamanna anguniarsarissuiuk? Tassa soorunalimi Issittumi una isumaqatigiissut taassuma pitsanngorsarneqarnissaa nipiliutigineqartariaqarpoq. Nunatsinni uagut ajornartorsiutigisagut toqqammavigalugit ineriartortinneqarnissaa nipiliutiginissaa qularutigineqassanngilaq. Vittus Qujaukitsoq siulliuvoq. Issittoq pillugu periusissaq Naalakkersuisut atsiorsimasaat pitsanngorsartariaqarput arlalitsigut. Assersuutigalugu imartatsinni uuliasiorneq massakkut misissuiffigineqarpoq uuliaqarneranik. Uuliamik maqisoqassagaluarpat saliisoqarnissaanut atortut nunatta tamakkiisumik piginngilai. Umiarsuit imartatsinni ingerlaartut ajutuussagaluarpata nunarput aamma naammaginartumik sillimmateqanngilaq tassuunakkut. Taakkuinnaat marluk sillimaniarnermut nunatta piareersimaffigisariaqagai assersuutigiinnarlugit massakkorpiaruna amigaatigineqartut. Aappaagumut amigaatigineqanngillat massakkununa uuliasiorneq misissuineq ingerlanneqartoq ajutoortoqarnissaanut sillimanerput arriippallaarpoq aamma pinartutut ajornartorsiutaasup isigineqannginnera ajornartorsiutaalluni. Taakku marluk saniatigut Issittoq qiviarutsigu qalasersualernusaannermi qalasersuarmut piginnittussaaneq ukiut pingasut ingerlaneranni aalajangiiffigineqartussaq qiviarutsigu nunatsinniit ersernerluttumik Naalakkersuisut siulittaasuat suaaruteqarpoq oqarluni nammineq inuttut isumaqataanani qalasersuarmut piginnittussaanerup nunatsinniit pigineqarnissaa isumaqatiginagu. Naak Naalakkersuisuninngaanniit Danmarki isumaqatigalugu qalasersualernusaannermi nunarput tassani akuutinneqaraluartoq. Ila apeqqutini tamakkunani pingaarutilinni Naalakkersuisut nunatsinni nalornisitsinerat naammanngilaq, aamma Naalakkersuisut annertuumik akisussaaffeqarput nunatta siunissami oqartussaaffiinik annertusaanissamut sumiginnaannginnissaminnut. Isumaqarpunga naalakkersuisuusut ullumikkut nunatta soqutigisai ukiuni aggersuni innarlerujussuarai qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarlunilu. Taava imaappoq Folketingimukarniarputit oqaatigiartorniarlugu uagut qalasersuaq pingaarput. Qalasersualernusaannermi nunatta ilisimatuussutsikkut tunniussaqarnissaanut ukiuni pingasuni tulliuttuni nunarput Danmarkip misissuineranut aningaasalersueqataanngilaq annerusumik. Tassuunakkut naalagaaffik sinnerluta aningaasalersuisuuvoq. Taamaasilluni naalagaaffik aamma taannaavoq piginnittussaanermut apeqqut nunatsinni tunniunneqassagaluarpat aamma naalagaaffik taannaasussaalluni tigusisussaq. Taamaattumik nunatta naammattusaarinera Issittup eqqarsaatigalugu amigarpoq qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarlunilu aamma uagut Siumuminngaanniit Lars Emilip apeqqutit tamakku taakkartoriikkakka ilaatigut tikkuartuiffigalugit amigaataanik ukiuni kingullerni Issittoq pillugu oqallittoqarnerani annertuumik sammivagut. Doris Jakobsen. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuata taamatut oqariartuuteqarnermini nunat tamalaat tamarmik pigisariaqaraat Kalaallit Nunaata kisimi piginagu qalasersuaq paasineqassagaluarpat. Tassami saqqummiussisoqartussaavoq 2014-imi nunatarsuaq taanna sumut atanersoq. Taava ilimanaateqarluarluni taanna nuna qalasersuaq nunatsinnut atasoq. Taavalu aamma ilimagineqarluni sisamaateroq taanna ilaatigut oliamik gassimillu imaqartoq. Taamaammat pisuussut annertoorujussuit tassaniipput. Taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuata oqariartornera Kalaallit Nunaata imaluunniit nunat tamarmik pigissagaat. Sumik tunuliaqutaqarnersoq aamma taanna apeqquserparput. Inatsisartut aperineqarnikuunngillat, kalaallit inuiaqatigiit aperineqarnikuunngillat. Taanna ajuusaarnartorujussuuvoq. Taamaammat isumaqarpugut Folketingimi aamma uagut iserutta. Taanna isumaq aamma allanngortinneqartariaqartoq. Kisiannimi Naalakkersuisut siulittaasuata eqqissisimatinneqarnissaa una anguniaraa. Kisianni inuiaqatigiit kalaallit aperineqarpat, imaluunniit Inatsisartut aperineqarpat, aperineqanngillat, taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartunik inuiaqatigiinnillu tunuliaqutaqarnani taamatut oqalunnera isornartoqartorujussuartut Siumuminngaanniit nalilerparput. Akatinnguaq nappaavutit. Ja. Uani Folketingimi sulineq aamma nunarsuup sinneranut kiinarnissatsinnut periarfissarujussuuvoq. Nunarput sinnerlugu uagut aallartitatut inissinneqarutta soorunami aamma nunarsuarmioqatitsinnut qanoq kiinarnerput aamma nalilersorneqassaaq. Suleqatigiinneq niueqatigiilluarsinnaaneq aamma atortariaqarparput. Oqaloqatigiissinnaaneq torersumik kiinarsinnaaneq aamma pisariaqarpoq. Nunarsuup sinnerata pissangagaluta malinnaaffigivaatigut. Taamaammat aamma uagut ersarissumik oqariartuuteqarnissarput, isumaqarpunga aamma eqqaanaarluarlugu inissittoqarnissaa, innuttaasut eqqaamalluaqqullugu, innuttaasunut eqqaamalluaqqullugu, neriuutigivara. Doris, ukua akisussaaffiit angerlaanneqartussanut tunngasut, suut siulliukkusussinnaavigit illit? Tassa oqaatigereerikkattut siullermik nunani allani politikki, Issittunullu politikki, akisussaaffik taanna tigusariaqarparput. Nunarput nammineerluni nunanut allanut tunngatillugu, nunarput pineqartillugu, nunallu Issittut pineqartillugu, nunarput pineqartillugu. Nammineq isumaqatiginninniarsinnaaneq taanna tigusariaqarpaa. Taamaaliunngikkutta qaqugorsuarmi immaqa Thule Paasi Amerikkarmiunut atorneqarnerani aningaasat qanoq annertutigisut Qallunaat Nunaanni iluanaarutaasarnersut paasinavianngilagut. Taamaammat akisussaaffimmik tigusinissarput massakkut pisariaqalerpoq. Nunarput siunissami namminersulivinnissaa partiit tamatta isumaqatigiissutigivarput. Taamaammat partiit tamatta isumaqatigiinnitsinni iliuuseqartariaqalerpugut nunatta aningaasarsiornikkut suli pitsaanerusoq alloreeqqinnissaanut. Taakku eqqartorpatit nunatsinni angerlaakkusukkallugit. Naalakkersuisut siulittaasuat innuttaasunut aperisimanngimmata, uparuartorpat. Innuttaasut aperinikuugakkit taakku siulliunneqartariaqartut. Innuttaasut namminersornermut taaseqataanikuupput. Tassa namminersornermut taaseqataanermi akuerineqarpoq, aamma qallunaanik kalaallinillu aamma partiivinik akuerineqarpoq, innuttaasut taasinermik aamma akuerivaat nunatta nammineerluni akisussaaffinnik tigoqqaanissaa. Taamaammat innuttaasut aperineqareernikuupput, uagulliuna akisussaaffinnik tigoqqaanissarput taamaallaat politikerit massakkut suliassarigipput. Kisiannimi innuttaasut maanngaanniit tamanna aquttussaavaat Folketingimut ilaasortaanngitsut. Soorunami Folketingimi oqareernittut uagut sunniuteqarluarsinnaavugut Folketingimi ilaasortanik qallunaanik paasititsiniaanikkut aammalu uagut suleqataalluta naalakkersuisunut. Taamatut suleqatigiittarneri naalakkersuisut Folketingimi ilaasortallu akornanni takornartaanngillat. Aamma Folketingimi Inatsisartunillu ilaasortat suleqatigiittarneri takornartaanngillat. Folketingimi ukua ilaasortat nunarput sinnerlugu sinniisugut taakkualu aamma atorluarneqartussaapput qallunaat naalakkersuisunut aammalu qallunaanut paasititsiniaanermut. Akitinnguaq suleqateqarnissassinut tunngassuteqartumasaalaarutta. Tassa qinersinissarsuaarutigineqanngitsiartoq Socialdemokraatit suleqatiginiarlugit aalajangerpusi. Taavalu Folketingimi Atlanticip Avannaani suleqatigiit qimanniarlugit. Sooruna taamaaliortusi? Namminersulernikuuvugut, namminersulereernitsinni taava ingerlariaqqinnissaq pisariaqarpoq. Aammalu nerrivimmi toqqaannartumik issiaqataalluta suleqataanissarput piffissanngorpoq. Taavalu uani periarfik atorlugu taakkua soorlu assersuutigiinnarlugu Socialdemokraatit suleqatigigutsigit taakku aamma ilisimasaqarput, aamma tunuliaquteqarput uagut atorluarsinnaasatsinnik aammalu issiaviit arlallit tigoriarunikkit uagutsinnut aamma neqeroorutissaat aamma arlaliupput. Soormimi taamannak soorlu DNAG atorluaqqinneqaannarsinnaanngila namminersulivinnissaq eqqarsaatigalugu? Tassa namminersulivinnissaq eqqarsaatigalugu taanna suliaq ingerlareersoq massakkut innuttaasut oqariartuutigivaat namminersulerusuppugut, taava tullissanngorpoq, alloriarneq tulleq tassaalerpoq namminersornerullutik imaluunniit namminersorlutik oqartussat sinnerlugit oqariartuuteqarnissaq imatut imatullu uagut siunissarput eqqarsaatigaarput. Suliffeqarfiit assigiinngitsut aamma oqariartuuteqareerput uagut kivitseqataarusuppugut kisianni ikorfartorneqarnissarput pisariaqartippaapput aamma nammineerluta uagut Folketingimi issialerutta oqariartortussaavugut, Danmarkip pisussaaffini aamma tamakkiisumik suliarisariaqalerpaa ikorfartortussaavaatigut ilinniagaqarnikkut suleqatigiinnikkut ilisimasaqarnikkut assigisaatigullu ikorfartornissarput aamma soorunami peqataaffigissavaa kisianni uagut nammineq oqartariaqarpugut alla ornilluta aperinavianngilaatigut imatut imatullu pisariaqartitsiviuk uagut nammineerluta nunarput uagut nammineerluta akisussaaffigilerparput taamaammat aamma alloriaqqissaagut partiit toqqaannartumik suleqatigigutsigit aamma ajunngitsortaqartorujussuuvoq. Aap, una eqqarsaatigalugu CIA aamma timmisartuussisarsimaneranut tunngassuteqartoq misissuinissamut, taakku suleqatiginiakkassi politikkiat sangujoraartupilussuuvoq, tutsuiginarsoraajuk? Tassami tutsuiginarsimammat uagut nammineerluta isummerpugut taakkua suleqatiginiarlugit. Taakkua nammineerlutik massakkut Folketingimi qinersisoqannginnerani allaat aningaasaqarnermut inatsisissaminnut Danmarkip nammineerluni aningaasaqarnermut inatsisissaminnut ilereerpaat, taakkua isumagereerpaat, akuersissutigereerpaat, kalaallit sinnerlugit palasip akilerneqarnissaa assersuutiginnavillugu. Taamaammat tunniussaqareerput. Nick Nielsen, nappaavutit. Ja, tassani uani eqqarsaatigequara aamma naqissuserusullugu Socialdemokratinik suleqateqarnerput sunniuteqaqataasinnaanermik eqqanaarimma aamma. Uani eqqarsaatigivara sinerissami angalanitsinni tusaavakka, Inuit Ataqatigiit Atlantikkut Avannaani Suleqatigiiffik eqqartoraat namminneruvoq taava paarlakattaallutik ataatsimiititaliani sisamani ilaasinnaangamik pingaarutilinnik gruppeqaramik. Taava una oqariartuutiginiarsarivaa Siumut gruppeqanngitsoq. Kisianni taanna erseqqissaatigerusuppara uani Siumut Socialdemokratisk Gruppimut ilaavoq. Taannalu grupperujussuaq ataatsimiititaliani amerlasoorpassuarni attuumassuteqarpoq. Taanna Siumup gruppeqatigivaa, taavalu tassuunakkut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaalluni Kalaallit Nunaannut attuumassuteqartuni. Vittus Qujaukitsoq. Atlantikkut Avannaani Suleqatigiinni Siumup suleqataajunnaarnera ukiut marluk sinnerlugit matuma siorna pivoq. Tamanna peqquteqarpoq oqaatigineqareersutut namminersornerup eqqunneqarneranik. Siumut tassani suleqatigiinni siuttuusimavoq aamma pilersinneqarneranut siuttuulluni. Allaffeqarfimmi pisortaqartitsinermi Siummeersumik tassani inissisimaffeqarpoq ukiuni arfineq-pingasuni atorfilittarisarput Hans Jakob Helms. Taassuma qimagunnerani suleqatigiinni suliassaq naammassereersoq Siummiit aalajangersimavugut uagut suliassarput tassani naammassereerpoq. Massakkut alloriarnerit tullianni Siumut sunniuteqarnerulluni Danmarkimi naalakkersuisunngortussani suleqataassooq. Tassanilu siuttunngortut Socialdemokratit qinersinerup kingorna naalakkersuisunngortitsilerpata Siumut aamma aningaasanut inatsisip suliarineqarnerani toqqaannartumik sunniuteqaqataalluni inissisimanissaa pissaaneqarluni neriuutigaarput. Uani paasiuminaappoq Inuit Ataqatigiit qineqqusaarnerup nalaani sooq suleqatigiinni tassani suliinnarnissamik oqariartuuteqarnersut sunniuteqarfissaq annerujussuaq ujartussagunikku. Kisiannimi uani Folketingimi, unitsilaarpakka. Periarfissaqarpoq. Kisiannimi uani Folketingimi Atlantikkut Avannaani Suleqatigiit pilersinneqalermata siunertarineqarpoq. Sunniuteqarnerunissaq massakkut suna allaanerussutigigamikku? Allaanerussutigiinnarpaa uani suleqatigiit taakku partiit Folketingimi ilaasortaatitaqartut akornanni sunniuteqarnera annertuutut oqaatigisassaannginnami. Taannarpiaruna peqqutigalugu Siumumiit uagut oqimaalutaanitsinni aalajangersimasugut sunniuteqarniarutta taava Socialdemokratinut suleqateqarnerput pisariaqartoq. Naatsuararsuarmik. Oqartoqaraluarpoq Lars Emil Johansen Socialdemokratinut ilanngunnerata kingornatigut tusarsaajunnaarsimasoq. Kisianni ungasinngitsumi Radioavisimi saqqummiunneqarpoq, aamma tusagassiuutitigut saqqummiunneqarpoq. Juliane Henningsenimut sanilliullugu internettikkut annertunerujussuarmik Lars Emil saqqummiunneqartarsimasoq. Taassumaannalluunniit takutippaa Lars Emil Johansen tunuarsimaarani aamma suliarpassuit ingerlasimasut allaat Socialdemokratinik nuukkaluarnerminulluunniit. Isumaqarpugut taanna Socialdemokratinik suleqataaneq. Ja, piffissaq naalluinnarpoq. Periarfissaalluartoq. Siumut Folketingimi qineqqusaartitai qujanaq apeqqerissaarfigisinnaasasi. Erniinnannguaq suleqatima Mikkel Bjarne Lundip qallunaatut apeqqerissaarneq maanngaanniit ingerlatissavaa, unnussiorluarisi.